Москваҕа Ил Дархан Егор Борисов Газпром хампаанньа салайааччыта Алексей Миллеры кытта көрүстэ. Бэлиэтээн эттэххэ, регион уонна тэрилтэ хардарыта сыһыана стратегическай суолталаах. Республикаҕа гааһы хостуур киин баар буолуохтаах, Чайандатааҕы баайдаах сиргэ инфраструктура олохтонор, Сила Сибири гаас ситимэ тутуллар. Бу көрсүһүүгэ бырайыак былааннаммыт графигынан баран иһэрин биллэрдилэр. Бары объектар 2018 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киириэхтэрэ. Икки өрүт сыһыаннаһыыта үчүгэй көрдөрүүлээх диэтилэр. Ол курдук Газпромы кытта олохтоох компаниялар уонна орто дьоҕус бизнес үлэлэһэллэр. Тэрилтэ инникитин Саха сиринээҕи наука академиятын кыттыһыннарар баҕалааҕын иһитиннэрдэ. Бүгүн искэн ырылаахтарга медицинскэй көмөнү оҥоруу тэрээһинин туһунан бырабыыталыстыба чааһыгар дьүүллэстилэр. Доруобуйа харыстабылын миниистирэ Михаил Охлопков ыарыы көрдөрүүтүн үрдээнэ түөрт сүрүн кыһалҕаттан төрүөттэнэр диэн бэлиэтээтэ. Бастакынан онколог быраастар тиийбэттэр, ыарыыны эрдэттэн быһаарыы кыаллыбат, стационарнай услуобуйаҕа искэн ыарыылаахтары диагностикалыыр итиэннэ үрдүк таһымнаах онкологическай киин суоҕа үлэни бытаардар. Биһи республикатыгар запущенный случай. Баалатам кэлбит дьоннор ахсааннара элбэх. Ол буоллана выявляемостан тутулуктаах, холобура киһи саҥардыы опугал таххан эрэ буоллаҕына эмтээһин результата үчүгэй буолар. Үөһэ Бүлүү улууһугар ааспыт нэдиэлэ бээтинсэтигэр түспүт күүстээх тыал оҥорбут хоромньутун ааҕаллар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Саамай улахан хоромньу Исидор Барахапаатан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх орто оскуола сарайын арҕаа баһын хасыы тардан түһэрбитэ буолар. Бу туһунан анал хамыыһыйа аак оҥорон сарайы чөлүгэр түһэриигэ 1 976 тыһыынча үп наадатын быһаарда. Бу билигин хаар боҕо бастакы хамыырдарын түһэхтэринэ оҥоһулла охсор буолла диэн биһи туохтаахпыт, баҕа санаалаахпыт. Билигин бу түспүт хаар хамыыр халлаа түстэҕин өссө улахан хоромньу таххар буола дии саныыбын. Билин түргэнник бастан туһуттан биһиги ити төрдөн төрдүс сокуону аукцион сокуонун көтөн билин ликвидация чрезвычайного положения диэн тоҕуһун диэн статья бар, онон киинэмит разы контракт түһэсsin предварительно үбүн буллубут, уже үлэтин хаалаан эбит. Бүлүү өрүс хаҥас биэрэгин үрдүгэр турар Хоро нэһилиэгэ күүстээх силлиэттэн эмиэ эмсэҕэлээбитэ. Ол курдук спорт саалатын сарайа иккис төгүлүн көттө. Итиэннэ сибээс баҕаналара сууллан үгүс хоромньу таҕыста. Двухскатное исполнение крыша. Ол аңара эңеле барты көттө. Курдук тугун стропилатын, утеплителин кытары бартын көтүттэ. Бу күннэргэ объектэри кэрийэн аак оҥорон ааҕан суоттаан быһааран бүттүлэр. Хоромньу уопсай суумата 3 мөлүйүөн 476 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Онон мантан салгыы сөптөөх үбү көрөн, тахсыбыт харгыһы туоратарга күүстээх үлэлэр саҕаланыахтара. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Нолуок сулууспата ыытар декларационнай кампания салҕанар. Физическэй сирэйдэр, индивидуальнай предпринимателлэр ыам ыйын төрдүс күнүгэр диэри дохуоттарын туһунан отчуот туттарыахтаахтар. Олег Кулисов салгыыр. Дохуоттарын нолуогун төлүүр баҕалаах дьон-сэргэ Дьокуускайдааҕы бэһис нүмердээх инспекцияҕа уһун унньуктаах уочаракка тураллар. Сыл саҕаланыаҕыттан бүтүн Россия үрдүнэн декларационнай хампаанньа салҕанан барар. 3 сыл иһигэр собственностька сылдьыбыт дьиэни уоту атыылаан, дьиэни куортамнаан доход ылбыт гражданнар эмиэ декларацияны туттарыахтаахтар. Күн бүгүн республика үрдүнэн налог төлөөчүлэр учуоттарыгар 1 мөлүйүөн 6 370 физическэй сирэйдэр, 24 6 607 юридическэй сирэйдэр уонна 38 270 индивидуальнай предпринимателлэр тураллар. Күн бүгүнүн юридическэй сирэйдэр үлэлэрин дохуотун отчуоттуур декларацияны туттарыылара түмүктэннэ. Тэрилтэлэр холобура хойутуур түгэннэригэр, гражданнар даҕаны хойутуур түгэннэригэр кинилэргэ штраф ааҕыллар. От суммы налога, подлежащей уплате в бюджет, 5%, но не более 30% диэн. Онтон минимальная сумма штрафа 1 тыһыынча буолар. Налог төлүүр болдьох биир ый хаалбытынан сиэттэрэн декларация туттарааччылары сайт өҥөтүнэн туһанан тус кабинетынан төлүүр ордук табыгастааҕын ыҥыраллар. Григорий Пермяков сыл саҕаланыаҕыттан декларациятын туттаран маннык уочараты билбэтэх. Личный кабинет бар пароль кэллим. Ол оннулахпын оттон физическое лицо бэйэтин налогун төлүүрүгэр олус диэн табыгастаах, онно боростой диэн. Муус устар устата Дьокуускай налоговай инспекцията сарсыарда 9-тан киэһэ 8-ка диэри объекка тохтобула суох үлэлиэҕэ. Кабинекка киирдэххэ, налог на доходы диэн раздел бар. Бу разделга үс НДФЛ декларация программата бар, ону качайдаан туруоруккутун сөп, эбэтэр кабинекка олорон онлайн толоруоххутун сөп. Декларацияҕа элбэх сыһыары документ ирдэнэринэн сибээстээн, личный кабинеттан ыытар түгэҥҥитигэр бу докуменнары бартын сканердан сыһыаран ыытыаххытын сөп. Ааспыт 2015 сыл налоговай декларация хамыыһыйатын түмүгүнэн 4 мөлүйүөн 422 тыһыынча 669 солкуобай киирбит. Итинтэн 65 бырыһыана республика хаһынатыгар, 35 олохтоох бэйэни салайыныы хаһынатыгар киирэр. Дохуот киллэриммит физическэй сирэйдэри хаалбыт биир ый иһигэр күнү-дьылы сүтэрбэккэ тус кабинет нөҥүө нолуогу төлүүргэ уонна муус устар 15-16 күннэригэр аһаҕас аан күннэригэр ыҥыраллар. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков түүр норуотун биллиилээх государственный уонна политическай деятеля Максим Амосов эһиил төрөөбүтэ 120 сылгар аналлаах тэрээһиннэр иитинэн Кыргыз Республикатын култууратын күнүгэр бэлэмнэниигэ туһуламмыт мунньаҕы салайан ыытта. Чуолаан республика суруйааччыларын кытта буолбут бүгүн көрсүһүү кыргыз суруйааччыларын айымньыларын тылбаастаан кинигэни бэчээттээн таһаарыыга туһуланна. Иван Егорович Петасиев Доосо хомуйаннар 67 сыллаахха тылбаас кинигэ Ол кинигэ тахсыбыта эбии биэс. Ол это биэс сыланнара түгэр күндүттэр айымньылара балайда элбэх айымньы. Үһүбэттэ суруйааччы уонна поэт айымньыта тылбаастанан сатылтахан. Республика слесарьдара сатабылларын үөрүйэхтэрин тургуттулар. Идэтинэн бастыҥ конкурс икки сылын ыытыллан хэттэ улуустан итиэннэ Дьокуускай куорат биэс улууспутун командата күөн көрүстүлэр. Сиһилии Екатерина Мосова. Кыра улахан буолталары хам эрийэ охсон салгын быыһылаабат, уу тэстибэт гына турбаны холбоон таһаарыы ылбычча буолбатах. Онтон алтыс нүөмэринэн киирбит строительнай учаастак слесарьдара үөрүөхтэр. Сорудаҕы өрө-өтөр гымматылар. То бардын хөпкө хуоттаан хайаан бартын тэҥҥэ чөдүк оҥоруктаах. Туох ханна туруохтаан бартын схеман ааҕан бартын билиэхтээх. Практиканы уонна теорияны дьүөрэлиир идэтинэн бастыҥ диэн куонкурус икки сылын ыытыллар. Бу сырыыга сэттэ улуустан уонна Дьокуускай куораттан биэс сулууспа хамаандата илин-кэлин түһүстэ. Бастакы күн уопсай билиини-көрүүнү бэрэбиэркэлээтилэр, салгыы ону дьиҥ олоххо үлэҕэ тургутан көрдүлэр. Сыала-соруга диэн үлэһит идэлээх дьоммутугар стимул биэрэбит. Бастатан туран былаана теорияны чөлү билиэхтэрин наада уонна бэйэлэрин навыктарын күүһүрдэллэригэр. Олоххо-дьаһахха быһаччы ирдэнэр слесарь, сварщик үлэтигэр эдэр дьон кэлиҥҥи кэмҥэ сыстар, ылсар буолла. Аҥаардас Сахатранснефтегаз тэрилтэтигэр биэс сүүсчэкэ слесарь үлэлиир. Күрэхтэһиигэ бастакытын холонор Анатолий Иванов Бүлүүттэн сылдьар, алта сыл үлэҕэ-хамнаска эриллибит уопуттаах. Службаадыы истиҥэ барбын, тупа вызовтарынан сылдьабыт. Үбдэм интэриэһинэй это, дьону кытта билсэҕин хайыы. Сатабылы үөрүйэҕи иҥэрэр күрэхтэһии мантан салгыы атын идэлээхтэри эмиэ түмүөҕэ. Электриктарга, суоппардарга, сварщиктарга диэн тус-туһунан барыта сэттэ араас хайысханан буолуоҕа. Дьэ ол тыҥааһыннаах киирсиилэри слесардар конкурстара саҕалаан үс күн ыытылынна. Күрэхтэһии түмүгүнэн теория, практика да өттүнэн толору бэлэмнээх Дьокуускайтан гааһы техническэй хааччыйыыга сулууспа слесардара кыайыылааҕынан ааттаннылар. Иккискэ Хатас уолаттара таҕыстылар, үтүө эмиэ куораттааҕы сулууспа хамаандата ылла. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Иккис республикатааҕы саха тылын стилистикатыгар туоламмыт конференция түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх устудьуон ааттанна. Физико-техническэй институт бастакы курсун устудьуона Альберт Терентьев оҥорбут үлэтэ саха тылын туолалыыр эйгэтин оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго үөрэтэргэ аналлаах. Бу курдук саҥа таһаарар хамсыыр кыылы оҕо көрөн ыкса билсэр. Тулалыыр эйгэни эрэ кытта буолбакка, төрөөбүт тылын толору уһалыырга, толкуйдуур, өйдүүр дьоҕурун сайыннарарыгар олус туһалаах үлэни Альберт Терентьев толкуйдаабыт. Эдэр уол сахар оҕотугар буолбакка, атын омук дьонугар тылы, тулалыыр эйгэни тиэрдэр баҕалаах. Мин дакылаатым аата Уран тыл оонньуута диэн. Сүрүн сылаттан приложение, телефоҥҥа приложение оҥоруохха наада диэн. Ол холобура билин араас оонньуулар бааллар, ол оннук курдук саха тылын оонньуутун оҥоруохха наада диэн. Техническэй дэнэмаһалаары сылдьар устудьуоннарга саха тылын истилиистикэтэ уонна сахалыы нууччалыы тылбаас хаапыдырата төрөөбүт тылга таба суруйарга үөрэтэр. Онуоха устудьуоннар аныгы технологияны тутуһан, төрөөбүт тылы, культураны кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ көмө буолуохтара. Саҥа халыып кинигэлэрин тылбаастыыбыт уонна тыл культуратыгар редакцияҕа мин үлэһэбит. Онно көстөрүнэн бу маннык кинигэлэр уонна үөрэх пособиялара наадалар. Ону ситэрэр кэмпилиэккэ электроннай таһымҥа электроннай комплекс ситэригэр онно киириэҕэ. Үс хайысханнан барбыт саха тылын истилиистикэтигэр туһуламмыт иккис республикатааҕы кэмпириэнсийэ сыалын-соругун сиппит. Саҥа көрүүлээх төрүт тылы саҥа үктэлгэ таһаарар үлэни булан ыллылар. Бу Альберт үлэтэ оскуола иннинээҕи саастаах сахалыы тылынан үөрэнэр оҕолорго тулалыыр эйгэ диэн дисциплинаҕа ордук барыаҕа. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор эмиэ төһө баҕарар итини ылан үөрэ-көтө туһаныахтарын уонна билии-көрүү таһымын үрдэтиэҕэ. Аныгы ФГОС ирдэбилэ тулалыыр эйгэни, төрөөбүт тылы, сиэри-туому тутуһарга ыҥырар. Оттон бу үлэ федеральнай ирдэбилгэ толору эппиэттиир. Саҥа саҕалааһын быһыытынан оҥоһуллубут дакылаат аны ситэн-хотон телефоҥҥа, планшетка таҕыстаҕына инники кэлэр көлүөнэ тулалыыр эйгэни, тылы-өһү баһылыырыгар төһүү күүс буолуоҕа. Роман Саввинов, Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уус Алдан улууһун Бэрт Ууһун нэһилиэгин олохтооҕо түөрдэнтэн тахса сыл сылгыһытынан сүүрүк аттары баайар тренеринэн, эдэрдэргэ наставнигынан үлэлээбит үлэ тыыл бэтэрээнэ Николай Портнягин Ньукууска аатын үйэтитэр ат сүүрдүүтэ тохсус сылын ыытылынна. Ньукууска оҕолоро нэһилиэгин дьаһалтата тэрийэн ыытар үгэс буолбут республикатааҕы бастакы сааскы сүүрдүүлэргэ алта улуустан аҕыс тахса ат кытынна. Быйылгы ат сүүрдүүтүн уратытынан саха аттарыгар эстафета оҥоһулунна. Эстафетнай палочка оннугар ат ыҥыырын аттан акка көһөрө сылдьан 4 803 метрэҕэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Эстафетаҕа Уус Алдантан Сыырдаах, Найахы, Дүпсүн уонна Мэҥэ Хаҥаластан Матта хамаандалара кытыннылар. Хаһыылаах-ыһыылаах сытыы киирсиилэр түмүктэринэн Уус Алдантан Найахы хамаандата бастыыры ситистэ уонна убаһа бирииһинэн наҕараадаланна. Эстафетада күрэхтэһиитигэр кыайдыбыт, эрдэттэн эрэл баар этэ, аттарбытыгар эрэнэр этибит. Бу көрөөччүлэр да кыттааччылар да интэриэстэрин тардыбыт сытыы түгэннэрдээх көстүүлээх күрэҕи тэрийээччилэр эһиил эмиэ ыытарга сананнылар. Бу основной гладкая дистанцияны сыл аайыттан буолар, оттон ити сонуну киллэрэммит быйыл эстафета оҥордубут, былырыын буллаҕына туох оҥорбуппут, конкур оҥорбуппут. 500, 800, 1200, 1600 уонна 3200 метр дистанцияларга Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Чурапчы уонна Амма, Уус Алдан улуустарыттан 80-тан тахса ат күөн көрсөн, ат сүүрдүүтүн сэҥээрээччилэригэр бэртээхэй сынньалаҥ буолла. Көрөөччү да элбэх бу халаамы билии былытыра турар да бу бырааһынньык бырааһынньык курдук буолан эрэр. Ыраах иттэн кэлбиттэр Амматтан тиийэ. 800 метрэ уһуҥҥа Мэҥэ Хаҥаластан Хорообут Анна Аркадьевната бастаан улуус баһылыга Алексей Федотов туруорбут бирииһин карабин саҕа сертификатын илдьэ бардылар. 1600 метр уһуннаах дистанцияҕа сүүрбүт ыраас хааннаах сүүрүк аттарга Мэҥэ Хаҥалас Маттатыттан Кыымчаана бастаан убаһа бирииһи ылары ситистилэр. 3200 метрэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Тумулун кустуга үһүс убаһаны ылан үөрүү көтөллөннө. Ольга Шеплева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Бүгүҥҥү сонуммут итинник реклама кэнниттэн биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. В меховых салонах «Торнадо» весенняя ликвидация. Скидки до 70% на шубы и дубленки. «Торнадо». Сахалыы ырыалар икки улахан хомуурунньуктарын сүрэхтиир дьоро киэһэҕэ республика 60-тан тахса чулуу мелодистара араас улуустартан тоҕуоруһан муус устар 9 күнүгэр Саха циркатыгар ыҥыраллар. Сахалыы ырыа дьоро киэһэтэ. Впервые в Якутске 2 апреля на арене цирка ансамбль «Гулун» и балет бриллиантового цирка представляет шоу-проект «Арт Фьюжн». Только 2 и 3 апреля в торговых рядах Кружала впервые состоится выставка-ярмарка деревянного домостроения и изделий из дерева «Масс-Экспо-2016». Участие примут лучшие мастера республики по деревянному домостроению и художественной резьбе. Күндү доҕоттор, сааспыт эмиэ эргиллэн тиийэн кэллэ. Көр-күлүү күнүгэр, муус устар бастакы чыһыылатыгар опера уонна балет государственнай театрыгар улахан үөрүүлээх-көтүүлээх, ырыалаах, тойуктаах, пародиялардаах дьоро киэһэҕэ бука барыгытын ис сүрэхпиттэн ыҥырабын. Кэлин, сынньанын, үөрүн-көтүн, сааскы киэһэни бары бииргэ атаарыахайын.